Mejuah-juah, senina dingen turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Wari enda mari ka dage jumpa kita ras Tuhan alu katana si jadi renungen man banta bas paksa enda. Guna kata Dibata, mari ras kita ertoto. Toto kita. Dibata Bapa kami si ni Surga, isehken kami bujur man baNdu Bapa, keleng las lias ateNdu tetap nemani kegeluhen kami. Janah paksa enda ate kami jumpa ras Kam, si jadi ulu kegeluhen, bage pe ulu gegeh kami ndalani wari-wari kami. E maka, kataNdu si jadi ingan perjumpan kami ras Kam, jadi pergegeh min paksa enda man kami, alu KesahNdu si Badia si ngajari, ngertiken kataNdu alu payo i bas kerina keterbatasen kami. Terpuji Tuhan, benaken kami ngoge ras ngerenungken kataNdu, i bas Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, kata Dibata si jadi renungenta i bas wari enda ibuat erpalasken Kitap Masmur 146 ayat 5. Katana bagenda, "Malem ate kalak si Tuhan Dibata penundalenna, si ibahanna Dibata nu Jakup jadi penampatna." Masmur 146 e me masuk ku bas kelompok Masmur pujin, si ibenaken alu kata haleluya ras itutup kata haleluya. Kata haleluya enda i bas cakap Karona, puji Tuhan. Masmur enda ncidahken kerna keriahen si mbelin i bas muji Tuhan erkiteken kiniteken. Janah Masmur enda kemungkinen itulis kenca masa pembuangen bangsa Israel. Paksa kalak Israel sangana erlajar mulihi guna menaruh harapan man Dibata i tengah-tengah kegeluhenna, lanai mengandalken manusia, la mengandalken pemimpin, bage pe la mengandalken doni enda. Tapi Dibata saja ngenca si jadi tundalenna, Dibata si setia. Masmur 146 ayat 5 enda situhuna e mekap pusat teologis i bas Masmur enda. Masmur 146 enda erkite-kiteken keleng ate Tuhan si tuhu-tuhu tergejap maba keriahen ukur nandangi kalak si erpengarapen man baNa. Kata kalak si ermalem ate e me ncidahken ku bas kegeluhen si ipasu-pasu Tuhan, kegeluhen si aman tentram, bage pe kegeluhen si lit palas kegeluhen si kokoh. Jadi labo sekedar perasaan senang saja, tapi pe erkiteken nggejapken keleng ate Tuhan si masu-masu kegeluhen. I bas kitab Masmur 146 ayat 5 enda lit ikataken Dibata nu Jakup si jadi penampat. Ncidahken maka Dibata si tuhu-tuhu, Dibata si setia man padanNa, Dibata si ndube nampati Jakup, kalak si situhuna mbue kal kekurangenna, orang yang lemah. Dibata si i bas proses kegeluhen manusia tetap erdahin, labo saja i bas situasi-situasi tertentu. Enda jadi penekanen i tengah-tengah kegeluhenta, maka Dibata la saja penampat nandangi kalak si megegeh, nandangi kalak si enggo sukses, tapi pe man kerina kalak si kinitekenna lenga paguhsa, man kalak si merasa lemah, tapi tetap tek ras erkiniteken man Dibata saja. Kekelengen ni Tuhan, Masmur 146 ayat 5 enda banci sibuat piga-piga hal penting i tengah-tengah kegeluhenta. Si pemena e mekap, Dibata e mekap ulu kemalemen ate, Dibata e me kap ulu kegeluhen. Kalak si lit relasina ras Tuhan, la banci lang malem atena ndalani kegeluhen. Jenari harapen, pengarapen si iendesken man Tuhan maba sada kepastin i tengah-tengah geluh, la kalak kecewa adi erpengarapen man Tuhan. Janah hal si penting arah pengalaman kegeluhen Jakup si ipasu-pasu Dibata. Dibata si isembah Jakup e, e me Dibata si katawari pe sikap nampati anak-anakna si erpengarapen man bana. Enda jadi gegeh kengasupen man banta ndalani kegeluhen ras wari-warinta. Alu bage, i tengah-tengah kegeluhen doni si situhuna paksa enda teridah je melala kekuasaan, melala sen, melala pengaruh-pengaruh si lit i bas doni enda nandangi kegeluhen kalak si tek, maka kalak si tek erpalasken Masmur 146 ayat 5 enda iajuk gelah tuhu-tuhu kai nge dage sedekah enda pengarapen kegeluhenta, kai nge sedekah enda si jadi gelementa, ma Dibata nge kin situhuna ulu i bas pengarapen geluhta, labo nandangi kai si enggo isikapken, itawarken doni enda man banta. Jenari man banta kalak si tek pe, arusna min kinitekenta labo kiniteken si sementara, tapi man Dibata si situhu-tuhu saja, si kekal, si tuhu-tuhu nampati anak-anakna. Jenari i tengah-tengah kegeluhenta, marilah sipakeken kegeluhen kinitekenta, maka Tuhan tuhu-tuhu Dibata si setia, e pengarapenta si erbanca kita ergegeh ndalani wari-warinta. Tuhan kap pengarapen kegeluhen manusia. Tuhan kap Dibata si setia. Tuhan kap si mbereken ulu kegeluhen. Bujur man Tuhan kerna katana. Selamat beraktivitas, selamat menikmati kerina keleng ate Tuhan. Ertoto kita. Bujur, Bapa, kerna katandu si ialoken kami paksa enda. Bahanlah paguh kiniteken kami erpengarapen man bandu saja. Dibata si setia, Dibata si nggeluh, gelah i bas kami ndalani kegeluhen kami, la kami kecewa, idatken kami pe kepastin, penampat si tuhu-tuhu arah kerina kecibal kegeluhen kami i bas Tuhan nari saja. Terpuji Tuhan kerna katandu, i bas Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin.